İyi yaşamda mutlu pazarlar efendim. Bu hafta yine çok değerli bir konuğum var. Milli basketbol oyuncumuz Birkan Batuk bu haftaki konuğum. Ve kendisiyle sporu konuşacağız. İyi yaşama dair pek çok soru soracağız, kariyerini konuşacağız. Hoş geldin Birkancığım. Hoş bulduk. Öncelikle çok teşekkür ediyorum programıma geldiğin için, kabul Rica ederim. ettiğin için. Rica ederim. Ben teşekkür ederim davetiniz için. Ne demek? Her zaman. Öncelikle seninle kariyerini konuşmak istiyorum. Basketbol kariyerini konuşmak istiyorum. Nasıl başladı basketbol kariyerin? 9 yaşında başladım basketbola. İlkokuldayken hep böyle bir anlatırlar ya işte uzun boylular aynı arkada sırada oturuyorduk falan filan. En arkada oturanları kaldırdılar, seçmek için geldiler. Uzun boylular kim vesaire. Orada gördüler bizi, arka sırada uzun boylular. Daha sonra işte biz böyle bir takım kuruyoruz, bir gelip bakmak ister misiniz vesaire. O zamana kadar da benim basketbola çok fazla bir merakım yoktu açıkçası. Daha 9 yaşında hani çok küçüğüm bir spora kendimi adayabilmek adına. Daha sonra ailemin de vermiş olduğu büyük bir destek ve katkıyla gittik ve yazıldık o spor okuluna. Daha sonra işler tabii ki bu zamana kadar bambaşka bir hal aldı yani. Evet. Aslında sporu sosyalleşmek adına işte o dönemde aileler hep o yaştaki çocukları kötü alışkanlıklardan uzak dursun, işte sokaklarda dolaşmasın, bir spor yapsın, salon sporu yapsın diye baktıkları için bizimkiler de o anlamda destek verdiler ama gerçekten hayatımın üzerine kuracağım. Onların Hiç da aklına gelmezdi. yani ne benim o yaşta ne de onların aklına gelmezdi. Ailelerin bu çocukları için bu yaklaşımı çok önemli değil mi? Yani kötü alışkanlıklardan uzak durmaları gereği ya da hayatlarını disipline etmeleri gereği takım sporlarını veya herhangi bir spor dalının ne kadar önemli olduğunu bizzat herhalde sen de yaşadın ve tecrübe ettin. Aynen, %100 katılıyorum. Bireysel sporcuların biraz daha farklı oluyor eminim. Çünkü onlar tek başlarına çok büyük bir sorumluluğu yükleniyorlar ama takım sporları tam olarak öyle değil. Daha fazla paylaşımcı, daha fazla yani böyle zorda kaldığınız zaman arkadaşlarınızın size desteği vesaire çok önemli. Tabii dediğin gibi ilk başta burada ailelerin de desteği çok önemli. Bazen çocuklar basketbolu veya futbolu tercih ediyorlar ama aileler işte o spora çok fazla uygun görmüyorlar. İşte sen futbol oyna vesaire gibi cümleler kullanıyorlar. Bunlara ben de altyapılarda ya da sağda solda işte Şahit oldum. şahit oluyorum. Ya bunlar çok doğru söylemler değil aslında. Çocuk o yaşta ne yapmak istiyorsa onu yapmalı bence. Ben öyle düşünüyorum yani. Sürdürülebilir olabilmesi için, sporunu Yani devam evet. ettirebilmesi Ya da için. sporu sevebilmesi adına yani yüzmek istiyorsa yüzsün, tenis istiyorsa tenis. Yani şimdi tenis oynayan bir çocuğun belki tenis kariyeri Türkiye'de ne kadar ileriye gidebilir? Bunun örnekleri vardır illaki ama yine de soru işareti ama tenise devam etmek istiyorsa yani Tenise tenise devam devam etsin. etsin. Aynen en azından bir spor sevsin ileride yani bir sporu sevsin, televizyonda o sporu izlesin, maçlara gitsin vesaire vesaire. Bu onun hem sosyal yaşantısı için, ileriki belki çalışma hayatı için inanılmaz bir katkı sağlayacaktır eminim ki. Peki senin bu basketbol tamamen şansa mı gelişti? Yani senin bir seçme şansın branşlar arasında Yok olmadı. evet benim bir seçme şansım olmadı. Dediğin gibi işte tam direkt basketbol için seçmeye geldiler. Basketbolla başladık. Öyle devam ediyoruz. Zaten basketbola da bırakacağız bu sporu ama bunun için tabii daha çok erken yani. Daha çok erken. Henüz Daha daha erken. kariyerinin zirvelerine doğru, yani belki aslında ne olacağı da belli değil de Tabii canım aynen. Yani öyle bu bir hayat yaş akışında sınırlaması koymanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Ben de işte 30 yaşıma geldim ama çok önümde çok örnek var. Böyle kariyeri bir dönem düşüşe geçip 30, 31, 32 yaşlarında tekrar çok ciddi bir çıkış yakalayıp kariyerini 3-4 sene daha sürdürmüş birçok örnek var önümüzde. dünyada mı, Türkiye'de mi? Türkiye'de de var mesela bu örneğe Sinan Güler'i verebiliriz. İşte Efes'te aynı takımdaydık. Daha sonra Galatasaray'da çok gerçekten üst üste çok iyi sezonlar geçirdi. Daha sonra Fenerbahçe ile anlaştı. Hani şu anda Daçka'da hala devam ediyor. Bunun gibi eminim örnekler de vardır ama şimdi ilk aklıma gelen ve aynı takımda olmuş olduğumdan dolayı daha önceden ilk aklıma gelen o. Önemli bir örnek bence. Bir sporcu, genç sporcular için de, benden daha genç sporcular için de. Yani benim de önümde umuyorum bir kaza bela ya da çok ciddi bir sakatlık olmadığı sürece 6-7 sene daha var diye düşünüyorum inşallah. Umuyoruz.
Senin çok güzel bir sözün de var, tabirin de var. Kalbinle oynadığın sürece kazanmanın veya kaybetmenin bir önemi yoktur diye. Bu Yani sadece bu oyun için değil, hayat için de çok güzel, kesinlikle. anlamlı bir cümle bana göre. Senin yüklediğin anlam nedir? Ya bunu Michael Jordan söylüyor bu cümleyi. Biz de bunu işte benim bir mottom gibi düşünerekten internet sitemize koymuştuk aslında. Evet, Belki oradan görmüşsünüzdür. evet. E, Gittiğim her takımda gerçekten ne kadar iyi oynarsam ya da ne kadar kötü oynarsam oynayayım. Tabii ki iniş çıkışlar her zaman sporun içinde olan şeyler. Her zaman kalbimle oynamaya çok önem gösterdim. Özellikle bu mottoya sahip olabilmemdeki en büyük yıllar 2009-2012 Karşıyaka'da oynarken daha 19-22 yıllar arasında. O da gerçekten çok iyi bir sinerji yakalamıştım taraftarla. Ve birazcık da duygusal bir yapıya sahip olduğum için onlarla bu aramdaki sinerji benim kalbimle oynamama belki de daha çok etken oldu, daha itici bir güç oldu. Senin tutkuyla oynamana Aynen. vesile oldu. Evet. Zaten salon sporlarında ya da tüm sporlarda aslında tutku çok önemli. Yani tutku, istek, arzu bunlar zaman zaman kaybetseniz bile aslında sizi yukarıya çeken şeyler Evet. insanların gözünde. İleriye yönelik çok önemli şeyler. O enerjiyi hiçbir zaman kaybetmemek gerekiyor. Ben de oradan çok şey kazandım o enerjiden. O yüzden de bunu biz motto olarak kullandık ve senin de dediğin gibi bunu aynı zamanda hayat içinde kesinlikle ve kesinlikle kullanabiliriz yani. Evet. İnanılmaz bir hayat felsefesi aynı zamanda, sadece işte dediğin gibi oyun içi veya oyun dışı değil, insan hayatı boyunca hayat felsefesi halinde uygulayabileceği bir durum. Peki saha içi çok başarılısın, pek çok takımda da oynadın, şimdiye kadar bahsettiğim takımlarda dahil olmak üzere. Bu saha içi başarını neye borçlusun? Neye borçluyum? Neye borçluyum? Pek çok sebebi Tabii vardır ki pek çok eminim sebebi ki. var. Yani en başta bir kere kesinlikle ailemin hakkını hiçbir zaman yiyemem, ödeyemem de. Ne yaparsam yapayım yani. Evet. Bu gerçekten bana çok çok destek oldular. Zor zamanlarım da oldu. Daha başarılı olabileceğimi düşündüğüm zamanlar da oldu. Şu an hala yani geçmişe bakmanın çok fazla bir artısı yok bir insana. Sadece nerelerde hata yapıp bunları nasıl ileriye dönük pozitife çevirebiliriz diye bakabiliriz ama zaman zaman da hani daha başarılı olabileceğimi düşündüğüm zamanlar da oldu. Ama bu dönemlerde gerçekten çok büyük destek oldular bana. Onların hakkını ödeyemem ama bunun yanında tabii ki çalışmak, işte belli bir disipline sahip olmak, yaptığın işi sevmek, önem vermek bunların da hepsinin bana hep pozitif anlamları oldu. Çok çalışmadan olmuyor, emek vermeden olmuyor Olmuyor tabii ki, zaten, evet. Yani kesinlikle. buralarda çok çalıştığınız zaman da bazen istediğiniz gibi gitmiyor. İşte Evet. size iyi gelebileceğini düşündüğünüz bir karar verdiğiniz zaman da bu karar yanlış olabiliyor. O yüzden buralarda tabii ki şans faktörünün de çok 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 büyük bir önemi var. Benim de Yani sorularımdan bir tanesiydi. Bir basketbol oyuncusunun şanslı olması ne kadar önemli kariyerinde iyi bir şeyler yapabilmesi için? çok önemli yani çok önemli. Çok önemli bence. Şanstan bahsederken neyden bahsediyoruz? Doğru takımlarda çalışmak, doğru insanlarla çalışmak mı, sakatlık mı? Bunların hepsini aslında sayabiliriz. Yani doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla olmak, sakatlık, bu da çok büyük bir şanssızlık aslında. Evet. Şans değil yani sakatlanmak bir sporcu için yaşayabileceği en kötü şanssızlık. Yani bu isterse 1 ay olsun, isterse 3 ay olsun, isterse 6 ay olsun. Gerçekten her zaman beterin beteri vardır diye bir Evet. felsefe de var. Ama o kaçırdığınız 3 ay, 6 ay sizi her anlamda birazcık geriye Geriye. atıyor. Bir şekilde bunun üstesinden geliyorsunuz ama yine de ister istemez vücudunuz ya da fiziğiniz bu durumlardan etkileniyor yani ileriye yönelik. Birkan Batu'nun bir günü nasıl geçiyor? Takımla oynadığı bir günü. Ya sezon içerisinde genelde çok fazla maç olduğu için, yoğun maçlar olduğu için yani Avrupa Kupası da olduğu için bir tane antrenman yapıyoruz. İşte saat genelde öğlen saatlerinde oluyor, öğleden sonra oluyor. İşte sabahki vakti bize veriyorlar ya da öğlene koyuyorlar ki antrenmanı işte öğleden sonra vakit bize kalsın diye. Antrenmandan sonra muhtemelen eve gidiyorum. Yani evimde zaman geçirmeyi
çok seviyorum. Seviyorsun. Aynen. Biraz da şehirden uzakta yaşıyorum. Bu da sakinlik, sessizlik, sessiz kalmam, yani sessiz bir ortamda dinlenmeme açıkçası sebep oluyor ve bu Senin bana çok iyi oluyor. odaklanabilmeni de maç sırasında, oyun sırasında, antrenman sırasında daha verimli olabilmene de vesile oluyor olabilir. Ya o kadar ince detayları çok fazla düşündüğümüzü söylemek de şimdi yanlış olur aslında. Yani çok fazla düşünmüyoruz çünkü saha içindeki yapacaklarını ya da maçları çok erkenden düşünmeye başladığın zaman bu tamamen bazen over motivasyonu da sebep olabiliyor. Evet. Yani çok düşünceye. Bunun da yanlış olduğunu düşünüyorum. Bunu da tecrübe etmiş birisi olarak yanlış olduğunu düşünüyorum. Nedir bu konudaki tecrüben? Yani Bir dönem çok evet, yani biraz odaklıydın. daha tam 23-24 yaşlarında işte daha yani iyi oynamam gerektiğini, iyi oynadığım zaman daha nasıl söyleyeyim, daha iyi yerlere gelebileceğimi düşündüğüm için biraz fazla konsantre olmayı tercih ediyordum ve bunun işe yaramadığını gördüm. İşe yaramayınca da biraz daha akışına bırakmanın daha büyük, daha faydası Bu olabileceğinin senin üzerinde farkına vardım. stres faktörü Tabii, oluyordu. yani işe giderken de atıyorum bir beyaz yakalı diyelim toplantıya giderken de çok fazla düşündüğü zaman nasıl geçeceğine dair ya da neler yapabileceğine, neleri yapamayacağını, acaba ben bunu başaracak mıyım gibi düşündüğü zaman muhtemelen oralarda hep başarısız Bir oluyoruz. girdabın Yani. içine giriyormuş Aynen gibi öyle. oluyordu. Aynı şey spor için de geçerli yani. Fazla motivasyon her zaman geriye, yani insanı geriye götürüyor maalesef. Bir tepki gösteriyor o da. O yüzden Vücudu ve beyni akışına bırakmak daha rahatlatmanın mantıklı. Aynen. önemli olduğu bir durum herhalde. %100 katılıyorum. Profesyonel spor yapan kişilerin en büyük mücadele ettiği durumlardan da bir tanesi bu galiba. Psikolojik olarak hazır olmak, kendini rahatlatmak, fiziksel açıdan da ruhen de kendini konfor alanında hissedebilmek herhalde. Sen bu dönemde bunu nasıl atlatabildin? Yani bu belli yaşadığın tecrübelerden sonra mı oldu, yoksa bir destek aldın mı? Açıkçası ben bu işin içinde olan bir insan olarak da bir yandan sporcuların bir takım halinde, yani bir ekiple birlikte çalışması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de ne kadar uygulanıyor, ne kadar uygulanmıyor, bu vizyona ne kadar açık Türkiye'deki sporcular veya branşlar çok emin değilim. Hani çeşitli değişik uygulamalar mevcut olabiliyor. Senin bu konudaki tecrüben nedir ve yaklaşımın nedir? Ya kesinlikle katılıyorum. Bir kere bir profesyonel bir sporcunun yani destek alması çok önemli. Psikolojik bir destek dersiniz, bir mentörün vermiş olduğu bir destek dersiniz. Bunun için illa bir soruna, illa bir probleme ihtiyacınız da yok. Evet. Sadece size bir yol gösterenin olması, güvendiğiniz birisinin yol göstermesi çok önemli. Ben destek aldım hayatımın bir döneminde. Profesyonelce bir destek aldım ama aynı zamanda çok şanslıydım ki hep doğru yolu gösterebilecek insanlar vardı çevremde. Gerek takım arkadaşlarımdan, benden yaşça büyük abilerim olsun, gerek sosyal hayatımda yakın arkadaşlarım olsun. Bunların hepsi bana doğru yolu gösterdiler. Boşuna demiyorlar, çevrenizde güzel insanlar biriktirin Aynen, diye. aynen. Yani aslında doğru yolu gösterdilerden kastım hani biz de yanlış bir yolda gitmiyorduk ama hani düşündüklerimizi nasıl daha fazla pozitife çevirebiliriz, Evet. nasıl daha iyi bir hale getirebiliriz konuşuyorduk. Bu da fayda sağladığını düşünüyorum benim hayatımda. Sonuçta her insan bir tecrübe. Hepsinden bir şeyler öğreniyorsunuz. Ondan sonra kendi bildiklerinizle harmanlayıp ortaya daha farklı, daha sağlıklı bir düşünce çıkarıyorsunuz. Bu çok önemli bir insan için. Ben de onu yapmaya çalıştım. Evet. Artık zaten belli bir yaşa geldikten sonra da tamamen kendi fikirleriniz oturuyor ve onlarla hayata devam ediyorsunuz. Çok güzel. Çok genç yaşta da profesyonel bir hayata girdin, spor hayatına girdin. Senin çok güzel bir tabirin vardı okuduğum röportajların içerisinde. Çocukken hayal ettiğim büyüklerin arasındaydım takıma girdiğimde. Bu nasıl bir duyguydu senin için ve sonraki süreç nasıl gelişti? Adaptasyon süreci, abilerle oynayabilmek. Ya tabii gerçekten hepsini işte 2001 yılında ben 11 yaşındaydım. 2001 yılında 11 yaşındaydım. İstanbul'da Avrupa Şampiyonası vardı. İşte A milli takımın ikinci olduğu Avrupa Şampiyonası. Orada Kerem Tunçeri, Kerem abi işte guard, o takımda guard'tı. O da çok gençti o zaman. Ben de çok küçüktüm.
Efes'e ilk transfer olduğumda Kerem abi benim takım kaptanımdı. Yani onu televizyonda izlerken bir anda aynı takımda Kerem Tunçer ile aynı takımda oynama şansı yakalamıştım. Gerçekten o da hem takım kaptanı olmasından dolayı tabii ki ister istemez biraz daha mesafeli ve belli bir duruşu olan bir sporcuydu. Ama aynı zamanda da gençlere karşı, yani bize karşı inanılmazca bir pozitif yaklaşım vardı. Onun pozitif yaklaşımı bizim her zaman daha fazla çalışmamıza yönelik. İşte beni sabahları arıyordu, gel kalk şut atalım vesaire Çok diye. güzel. Bu tür yaklaşımlarda bulundu. Her maçta, her antrenmandan sonra ekstra kalırdık onunla, şut yarışması yapardık. Yani bir sene oynadım ben onunla ama bir sene boyunca herhalde bir veya iki sefer kazanmışımdır. Asla ve asla hiç sıkılmadı beni yenmekten. Yani büyük bir keyif aldığını düşünüyorum ama onda yani bana çok büyük bir zaman ayırdı yani. Benim için de önemliydi tabii ki. Desteği Yani büyük. bunun yanında sadece Kerem abi değil, bir sürü büyüklerimiz vardı. Şimdi tek hepsinin ismini Tabii de sayabiliriz ama şimdi Kerem abiyi hatırladım diye Kerem abi söyledim. Türkiye, Avrupa ve Dünya şampiyonluklarında kürsünün en üst basamaklarında pek çok başarın oldu. Biraz bu anılarından da bahsedebilir misin? Onlar seni nasıl hissettirdi? Bundan sonraki süreçte nasıl hissettirdi? Hedeflerin var mı? Hedeflerim tabii ki var. Hedefler bitmez. Bu Avrupa Şampiyonası'nda da 15-16 yaşlarındaydık işte. Yıldız Milli Takım'la Avrupa Şampiyonu olduk İspanya'da. Bizim için çok yani değerli bir şampiyonluktu. Hiç kimse o gözle bakmıyordu o takıma. Kesinlikle. 15 yaşında işte oranın çok favori takımları vardı. İspanya gibi, Fransa gibi. Fransa'yı 2 kere yendik. Bir finalde yendik, bir çeyrek finalde yendik. Bize kimse bakmıyordu ama Levent Topsakal'dı antrenör. Levent abinin önderliğinde iyi bir turnuvayı geride bıraktık. Yani çok iyi bir turnuvayı geride bıraktık. Altın madalya kazandık. Bizim için de çok önemliydi. Evet. Dünya şampiyonası da tamamen aslında beklemediğimiz bir durumda. Onu da okulla şampiyon olduk. Çünkü ona da şimdi o dünya şampiyonasına gidebilmek için Türkiye şampiyon olmak gerekiyordu. Onda da çok iyi okullar vardı. Yani Efes'in altyapısı o zamanlar çok iyiydi bizim. Yani benim yaşlarımdan daha büyük oyuncular vardı. Bizim okula hiç kimse o gözle bakmıyordu. Sen hangi okuldaydın? Şerem'in Lisesi'ndeydik. Şerem'in Lisesi'ndeydik. O gözle kimse bakmıyordu ama orada da Türkiye şampiyonu olup işte dünya şampiyonasına kaldık. Ondan sonra tabii rüzgarı bir kere arkanıza aldığınız zaman bayağı devam ediyor bu. Akışında Allah, devam aynen, ediyor. Allah yürüyor kulum der gibi. Aynen öyle. Dünya şampiyonu olduk. O da Polonya'daydı. O da herhalde bir okulun yani kazanabileceği çok büyük başarılardan birisiydi. Kesinlikle. Tebrik ederim tekrar. Teşekkür ederim. Bizim için de o yaşta kazanabileceğimiz büyük başarılardan biriydi. Yani hayatımız boyunca unutamayacağımız güzel anılardı bunlar yani. Peki bu şey dedirtti mi? Hani beklenmedik bir anda gelen bu kadar güzel bir başarı, evet demek ki olabiliyormuş. Kim bilir insan hayal edebilirse daha nerelere kadar ulaşabilir, nerelere kadar gidebilir? Belki ne tür şampiyonluklar yaşayabilir gibi bir hissiyat da getiriyor muydu? Yani o zamanki antrenörümüz sonrasında şey diyordu. Belki şu anda farkında değilsiniz. Hani hiçbir şey olmuyormuş gibi düşünüyorsunuz ama aslında dünya şampiyonasında final oynuyorsunuz gibi bir cümle kurmuştu mesela. Şu an hala onu hatırlıyorum. Ya hayal etmek çok güzel bir şey. Hayal etmenin sınırı yok bir insan için, bir sporcu için, bir insan için. Ama ne kadar yükseğe koyarsanız koyun bu hayali, beklentiniz de o kadar fazla artıyor ve maalesef hayal ettiklerinizi yaşayamadığınız zaman belli bir geçici de olsa belli bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. İşte buralarda daha güçlü, daha kuvvetli durmak gerekiyor. O dengeyi iyi oturtabilmek Aynen lazım herhalde. %100 katılıyorum. Bunun için de az önce konuştuğumuz konu çok önemli aslında. Profesyonel bir mentörden veya işte psikolog veya nasıl adını ne söylerseniz psikiyatrist. Bu alanda çalışan ten- hem iyi sporcu, yaşam koçları ya da spor psikolojisiyle ilgilenen uzmanlar da Aynen. var. O duyguları dengeleyebilmek adına eğer başaramıyorsanız Evet. yardım almak bence önemli. Hep takım oyunu içindeydin. Takım oyunu senin için ne ifade ediyor? O sahaya girdiğinde, takım arkadaşların arasına katıldığında
sana ne hissettiriyor? Pek çok takımda da oynadın. Belli süreler oynayıp farklı takımlara geçtin. Hepsi bir adaptasyon süreci nasıl gerçekleşiyor? Adapte olman kolay mı? Yapı olarak gerçi sen duygusal bir yapıya sahip olduğunu söyledin. Evet. Bir tık daha kolay olabileceğini de düşünüyorum. Bağlanmak ne kadar önemli senin için takıma? Ee, Adapte olmakta zorlanmadım aslında hiçbir zaman. Çünkü her zaman iyi takım arkadaşlıkları vardı gittiğim yerlerde. İyi oyunculardan kuruluydu ama aynı zamanda iyi karakterlerden kuruluydu. Bu çok Bu çok önemli bir şey. önemli, evet. Yani takım oyunundaki en önemli yani ne diyeyim? En önemli özellik mi diyeyim? En önemli durumlardan bir tanesi paylaşmak aslında. Evet. Çünkü o sahada 5 kişisiniz ama kenarda da işte 7 kişi var, 12 kişisiniz. Herkesin aynı şeyi istediği bir spor yapıyorsunuz, kazanmak, Evet. şampiyon olabilmek. Buralarda bir kişinin, iki kişinin zaman zaman performansları istediği gibi gitmediği zaman diğer kişilerin onları cover yaptığı, onlara destek olduğu, Motive ettiği, evet. motive ettiği, onları aşağı düşerken onları yukarıya çekmeye çalıştığı bir spor, basketbol. Yani takım oyunu. Bu çok önemli bence. Benim için paylaşmak, motive etmek, arkadaşlarına destek olmak, beraber üzülüp beraber sevinmek, bunların hepsi hayata dair insana da bir şeyler öğretiyor aynı zamanda. Kesinlikle. Yani bizim hayatımız artık spor olduğu için, basketbol olduğu için aslında bunları normal hayatımızda çok sıradan karşılıyoruz. Yani çünkü bunu her gün yaşıyoruz yani. Evet. Her gün antrenmanda da yaşıyoruz, işte soyunma odasında da yaşıyoruz. Şimdi insanlar hep sahayı görüyorlar ama bu soyunma odasında paylaşılan veya Kesinlikle. işte kendi aramızda yaptığımız kamplarda, otellerde yaptığımız toplantılar vesaire, bunlar da çok farklı duygular ve anlamlar taşıyor herkes için. Peki senin böyle kendini düşük hissettiğin ama takımın desteğiyle, belki arkadaşların desteğiyle bir anda motivasyonun değişip kendini çok daha enerjik hissettiğin durumlar oldu mu? Öyle Ya anıların var illaki mı? olmuştur tabii ki, illaki olmuştur. Yani şu an böyle sorunca çok net hatırlayamadım ama yani illaki olmuştur. Sonuçta çok uzun zamandır profesyonel oynuyorum. Bu çok normal yani bizim Evet. aramızda. Herkesin mutlaka böyle bir anısı olmuştur. Takım sporlarının en güzel taraflarından bir tanesi de bu. Birbirleriyle sinerji halinde oyun çıkaran, sürekli iletişim halinde olan sporcuların aslında Aynen bir yandan da dostluk kurup aynı hedefte, aynı amaç uğruna aynı oyunu oynuyor olabilmeleri. Profesyonel olana kadarki süreçte basketboldan öğrendiğin en önemli farkındalık nedir? Profesyonel olana kadarki süreçte. Çünkü altyapıdaydın. Pek çok yine maça katıldın, takım değiştirdin, antrenörlerle çalıştın. Pek çok arkadaşın oldu. Belki hayatına giren, hayatından çıkan pek çok aynı takımda oynadığın. Yani rekabeti farkındalık olarak sayarsak rekabet diyebilirim. Çünkü herkes basketbolcu olabilmek adına o altyapıdan geçiyor. Evet. Herkes birbiriyle yarışıyor aslında takım içerisinde. O takım içerisinde tatlı bir rekabet vardı. Dengede tutulması gereken bir rekabet. O yaşta dengede tutabilme bilinci oluyor mu? Yani olmasa da bir şekilde zaten koçlar izin vermiyor yani hani onlar bir şekilde müdahale ediyorlar yani. Birbirinize karşı çok fazla kırıcı olamıyorsunuz. Evet. Bir şekilde müdahale ediyorlar. Ama rekabeti söyleyebilirim farkındalık olarak. Bir de o kadar çeşitli sporcu var ki altyapılarda yani hani Tabii çeşitli karakterlerde, tabii çeşitli karakterlerde çeşitli farklı kültürden gelen aynen pek öyle. çok kişiyi aynı yere toplayıp Aynen öyle. Aslında hepinizin bir amaç uğruna mücadele ettiğinde bir şekilde farkına varıyorsunuz yani. çok güzel. Peki burada bir şey daha soracağım. Antrenörlerden bahsettik çünkü ya da koçların. Bir sporcunun kariyeri için ben şahsım adına
onları doğru yönlendirmelerinin ve onlarla birlikte iletişim kurduklarında doğru iletişimin ne kadar etkili olabileceğini, yani bir sporcunun hayatını da bitirebileceğini, aynı zamanda bir sporcuyu yıldız yapabilecek kadar da etkili olduğunu düşünüyorum. Ama ilk yarımızın süresi dolmuş. Bu sorunun cevabını kısa bir aramız olacak. Ondan sonra senden dinlemek istiyorum. Aradan sonra tekrar karşınızdayız efendim. Girişimcilik roller coaster'a binmek gibi. İnişler de var, çıkışlar da var. Aslında hayatın her dönemi böyle. Tabii. Kimse kolay kolay bir yerlere gelmiyor. Başarılı rol model kadın hikayelerinin anlatıldığı İşte Kadın programının bu haftaki konuğu Juno.com kurucu ortağı Yasemin Oğralı. Ben ürüne inanırım genelde. Ürün iyiyse zaten Satar diyorsunuz. mutlaka satar. Yaratıcı ve inovatif akıllı teknoloji ürünlerini hem çocuklarla hem de çocuk kalanlarla buluşturan Yasemin Oğralı, başarılı bir marka yaratmanın sırrını ve gelecek hedeflerini İşte Kadın programında anlatıyor. İşte Kadın bu akşam 21'de Türkiye'nin ekonomi televizyonu Ekotürk'te. Kaybettiklerimiz. Ailemiz, dostlarımız, sevdiklerimiz, yerini dolduramayacaklarımız. Türkiye'de her gün yerini dolduramayacağımız 300 hayat sigara yüzünden kayboluyor. Fakat sigara şirketleri kaybettikleri müşterilerinin yerini kolayca doldurabiliyor. Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Buna dur diyebilirsin. Bırakabilirsin.org. Yeşilay. İyi Yaşama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Antrenörler ve koçlarla sporcuların arasındaki ilişkiden bahsediyorduk. Aralarındaki ilişkinin ne kadar kuvvetli olduğuyla ilgili. Senin bu konudaki düşüncelerin neler? Gerçekten hayatıma dokundu, ben hakkını ödeyemem dediğin eminim koçların veya mentörlerin olmuştur. Bir sporcu için ne kadar önemli? Yani ben bu konuda aslında tüm spor dallarındaki
her bireyin bilinçlenmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu soruyu sana yöneltmek istedim. Ya şimdi şöyle, tabii ki altyapılarda antrenörler çok önemli. Oyunculara yaklaşımları, oyunculara öğrettiği şeyler, altyapı antrenörleri her zaman çok önemli. Öyle düşünüyorum. Ben de altyapılarda önemli isimlerle çalıştım. Alaaddin Yakan gibi, Taner Günay gibi, Ülker Spor'dayken iyi antrenörlerle çalıştım. Ama üst seviyeye çıktığım zaman gerçekten şimdi böyle tek tek isim vermek çok doğru, tek tek isim vermenin çok doğru olacağına inanmıyorum ama hayatıma dokunan ve belki de kariyerim adına uzun yıllar birincilikte forma giymeme ya da Efes'te 6 sene kalabilmeme sebep olan en büyük antrenörlerden bir tanesi Hakan Demir'dir. Çünkü bana 3 sene boyunca çok ciddi şans verdi, çok ciddi süreler verdi, çok ciddi sorumluluklar yükledi, çok ciddi benimle ilgilendi. O benim karşıma çıkmış en büyük şansım da aslında 19 yaşında. Evet. Çünkü bir sene önce Trabzon'da oynuyordum Karşıyaka'ya gitmeden önce. İstediğim gibi gitmiyordu işler. Bir de sakatlık yaşamıştım, bir ameliyat olmuştum. O bunların hepsini bir kenara koydu ve benim aslında daha iyi oynayabileceğimi, daha büyük sorumlulukları kaldırabileceğimi düşündü ve bunların hepsini tek tek bana anlattı telefonda. Çok uzun süreler, 30 dakika, 40 dakika belki. Çok güzel. Ve büyük bir şans verdi bana. Gerçekten onun hakkını ödeyemem yani. Aslında sana senin kendine olan inancını birazcık kuvvetlendirmiş ve Evet. sebeplendirmiş. Evet. Ben kesinlikle çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki çok pardon sözünü böldüm ama Estağfurullah. diğer çalıştığım antrenörlerin hepsinden de çok fazla şey öğrendim. Tabii ki. Çok da iyi antrenörlerle çalıştım. İşte Ergin Ataman gibi, David Blatt gibi çok iyi antrenörlerle çalıştım. Oktay Mahmudi gibi. Ama 19 yaşında Hakan Demir'in karşıma çıkması ve bana çok büyük sorumluluklar verip çok büyük şanslar vermesi benim için çok büyük bir önemli bir olaydı ve bunu bende bunun yeri çok farklı yani. Evet, çok güzel. Az önce jeneriğimizi de izledik. Senin çok güzel bir sosyal sorumluluk projen de var. Ona da değinmeden edemeyeceğim. Çünkü insana dokunduğun bir proje olmuş. Biraz projeyi detaylı anlatabilir misin? Anlatayım. Şimdi aslında benim beraber çalıştığım bir kariyer danışmanlığı ajansımız var, Possible adında. Bu sosyal sorumluluk projesine başlamamız onlar sayesinde oldu. Evet. Benim çocuklarla iletişimim her zaman iyi oldu ama işte maçlarda hep küçük çocukların benimle fotoğraf çektirmesi, bunlar çok hoşumuza giden şeylerdi. Benim de çok hoşuma giden şeylerdi ve biz bir sosyal sorumluluk projesi yapmak istiyorduk. Bu dönemde Sosyal Ben karşımıza çıktı ve onlarla görüşerek bir sosyal sorumluluk projelerine başladık. Sosyal sorumluluk projesi Sosyal Ben'de şöyle işliyor. Onlar dezavantajlı bölgelerde 7-13 yaş arasındaki çocukların yeteneklerinin farkına varabilmelerini sağlamaya çalışıyorlar. Evet. Vizyonları da bu sosyal sorumluluk projelerindeki vizyonları da yeteneklerini fark ettikten sonra ülkemize faydalı birer birey haline gelebilmeleri onların. Ve bunun içinde sporculardan, işte oyunculardan, Rol model olabilecek kişilerden. her türlü kişilerden dediğin gibi onların elçileri olmalarını istiyorlar. Ve onlarla işbirliği yapıyorlar. Evet. Biz de ilk başta işte bu videoda görmüş olduğunuz gibi İzmir'de Ulamış köyünde gerçekleştirdik bunu. Güzel bir video oldu, güzel bir proje oldu. Daha sonra bunu devam ettirdik. Evet. İzmir'de bir tane daha yaptık. Şimdi İstanbul'da yapıyoruz. Ayda bir kere böyle bir 15 kişilik bir takım var, basket takımı. Onlara her ay 1 veya 2 defa antrenman. Yaş grubu? 7-13 Yedi, yine. yedi, yine Yani 7-13. aslında 7 çok yok ama hep böyle 10, 9, 12 falan. Onlar böyle bir basket takımı var okulun. 2 okulun bazen birleşiyor bunlar. Bazen de tek okuldan geliyorlar. Onlara antrenman yaptırıyorum. İşte benim altyapılarda öğrendiğim şeyleri onlara öğretmeye çalışıyorum. Ama burada
aslında önem verdiğimiz en önemli konulardan bir tanesi çocukların birbirlerine karşı olan davranışları, bir takım içerisinde neler yapmaları gerektiği, nasıl saygı duymaları gerektiği, birbirine paylaşımcı olmaları gerektiği. Çünkü onlar şu anda işte birbirine bazen faul yapıyorlar, özür dilemiyorlar, sen pas verdin, ben pas verdim gibi çok normal yani buralarda Evet. bu tür söylemler. Aslında bunların onlara pek fazla fayda sağlanmayacağını öğretmeye çalışıyoruz. Aslında siz onlara insan olmayı, o Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını severim felsefesine uygun şekilde yetiştirmeye ve bir şeyler katmaya Evet, yani uğraşıyorsunuz. elimizden geldiğince nacizane bir şeyler katmaya çalışıyoruz. En fazla yüzlerini güldürmeye çalışıyoruz. Evet. Bu bizim için çok önemli. Hem benim için çok önemli, hem Possible için çok önemli, hem de sosyal ben için çok önemli. Burada hem Possible'a hem de sosyal bene de ayrıca gerçekten teşekkür ediyorum. Bu konuda benim her isteğimi masaya yatırıp üzerinde konuşup gerçekleştiriyorlar. Projelendiriyorlar, Bu çok proje güzel. zaten biraz daha uzun sürecek. Mayıs-Haziran gibi de bir gösteri maçı gibi bir şey düzenlemeyi planlıyoruz. İnşallah onu da gerçekleştiririz. Çok güzel olacak. Orada da davetlileriniz bu yaş grubundaki çocuklar mı olacak? O çocuklar Gösterim. maç yapacaklar evet kendi aralarında. Bunun için tabii ki belli bir planlama yapacağız. Biletler, işte gösteri maçı vesaire hepsi de tekrar dezavantajlı bölgelerde ihtiyacı olan çocukların tüm ihtiyaçlarını karşılamaya kullanacağız. Çok güzel bir projeymiş. Ben detaylarını şu an senden yeni öğreniyorum. Ben sadece senin sosyal medyandan bazı gruplara destek olduğunu görüyordum. Bugünü bekledim sormak için daha detaylı şekilde. Gerçekten çalıştığın ekibe de sana da ben kendi adıma teşekkür ediyorum. Çünkü neden? Çocuklar bu ülkenin geleceği ve senin gibi rol model olabilecek kişilerden öğrenebilecekleri tek bir kelime, tek bir davranış şekli onların hayatında çok çok büyük bir etki yapabilir. İşte hayal edemeyecekleri yerlere gelebilirler, ulaşabilirler. Bu tecrübeleri onları belki basketbol oynamayacaklar ama ileriki hayatlarında hem büyük bir anı hem büyük bir tecrübe hem katkı sağlayacaktır Aynen diye öyle. düşünüyorum. Peki sen nasıl hissediyorsun onlarla çalışırken? Ya ben çok büyük bir keyifle çalışıyorum bir kere onlarla. Çok mutlu hissediyorum. Yani orada bu çok içten gelen bir şey. Hani ben Severek de yaptığın çok belli. çok severek yapıyorum ve şöyle düşünüyorum. Ben de o yaşlardaydım. Ben de bir rol model karşımda gördüğüm zaman ve bana bir şeyler söylediği zaman çok büyük bir hayranlıkla onu dinlerdim. Hani ondan bir şeyler öğrenmeye çalışırdım ve benimle konuştuğu için aslında çok mutlu olurdum. Hani burada o çocukların yerine kendimi koyuyorum ve ben onlarla konuştuğum zaman nasıl mutlu olabileceklerini, benimle iletişim kurduklarında, soru sorduklarında, benden cevap aldıklarında, onların hoşuna giden bir şey söylediğim zaman ne kadar mutlu olabileceklerini biliyorum. Çünkü dediğim gibi ben de oralardan geçtim. Evet. O yüzden birazcık empati kurmaya çalışıyorum onlarla. Evet. Bu da onlarla aramdaki iletişimi daha güçlü kılıyor. Kesinlikle. Peki, Türkiye'nin Michael Jordan'ı oldun. Çok eski mi? Evet, çok eski ama Öylesi, ben evet. değinmek istiyorum. Onun hikayesi nasıldı? Paylaşmak istersen çok memnun olurum ve kaç yaşındaydın? Evet. O zaman 16 yaşındaydım. Neden sana bu tabiri layık gördüler? Ya aslında bir yarışma vardı işte. Nike'ın organize ettiği. Bizim kulüpten de ben o zaman Alper'le oynuyordum. Beni çağırdılar. Orada 16 kişi vardık sanırım. Birinci olan işte bu Türkiye'nin Michael Jordan'ı kalıbıyla önce İtalya'ya, oradan da Amerika'ya gidecekti. İtalya'ya gidip Michael Jordan'la tanışacaktı. Oradaki jüri üyeleri de bu ödüle beni layık gördüler. Ben de önce İtalya'ya gidip Michael Jordan'la tanıştım. Ardından Amerika'ya gidip orada bir gösteri maçı izledim. Bir de gösteri maçından önce Avrupa'dan gelen diğer sporcularla orada Amerika'da bir takım vardı. Onlarla beraber maç yaptık. Benim için gerçekten o yaşta basketbola yani yeni başlamış demeyeyim ama basketbol ile ilgili hayaller kurmaya yeni başlamış bir sporcu için 16 yaşındaki bir genç için
Michael Jordan'la İnanılmaz bir tanışabilmek, atmosfer. evet, Michael Jordan'la tanışabilmek çok büyük bir hayaldi. Yani bunu söyleseler inanmayacağım bir hayaldi. Benim için gerçek oldu o. Ellerim titriyordu onunla tanıştığım zaman gerçekten. Hiçbir zaman unutamayacağım bir anı oldu benim için. Yani üzerinden kaç yıl geçerse geçsin gelmiş geçmiş en büyük oyuncuyla tanışmak büyük bir şanstı benim için. Çok güzel. Peki o dönemdeki bu tanışmaların, bu organizasyonlar içinde yer almış olmanın sonraki süreçte senin hayallerini şekillendirmede rol oynadı mı? Ee, Yani insan aslında kendisinin ve yeteneklerinin biraz daha farkına varıyor. Kendi özgüvenini biraz daha farkına varıyor ve bunu kazanıyor. Böyle bir faydası olmuştur. Ama onun dışında tabii ki spor öyle bir şey ki ne kadar başarılı olursanız olun, ne kadar kupa kazanırsanız kazanın ya da iyi oynarsanız iyi oynayın. Maalesef hepsi geçmişte kalıyor. Hep yeni bir şeyler yapmak zorundasınız. Hep istikrarı yukarı çekmek zorundasınız. Evet. Hep iyi oynamak zorundasınız. Bu oldu bittilik bir durum değil. Değil maalesef. O yüzden sadece insanın özgüvenini getirebilecek sebeplerden bir tanesi bu. Ama onun dışındakilerin hepsi şans, çalışmak vesaire vesaire. Aslında istikrarlı, sürdürülebilir şekilde yaptığın işi severek, hakkını vererek çalışabilmek Aynen öyle. herhalde başarıyı getiriyor. Yoksa başarı sadece bir sonuçtan ibaret, anlık bir durum. Ama tabii ki kişiyi tatmin eden, belki motive eden bir durum. Ama tabii onun sürdürülebilir olması tamamen kişinin onu ne kadar hazmettiği, ki görüyorum ki sen de gayet bunu çok güzel idare edebilecek karaktere ve yapıya sahipsin. Ayakların yere çok güçlü basıyor. Umarım sporcularımızın hepsine, yeni yetişen sporcuların hepsine çok güzel de örnek olur bu. Aynı zamanda en değerli oyuncu seçildin. 2010-2011 sezonunda gösterdiğim performans sonucu Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde. Yanlış All-Star mı? maçında evet yanlış. Yanlış mı? All-Star Nasıl? maçında. Doğrusu nedir peki? Doğrusu işte bu hatta dün de oynandı. Bir gösteri maçı oluyor sezonun ortasında bu aylarda. Sezonu iyi geçiren oyuncuların birbirleriyle yaptığı bir gösteri maçı. İşte o maçta 2011 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam Ankara'da 26 sayı atmıştım. Tabii ki bu tamamen şov amaçlı. İşte oradaki takım arkadaşlarım da koçtu, Orhun abiydi. Orhun'a neydi? All Star'daki ilk tecrübendi. Evet, ilk All-Star'ımdı. Orada da hadi işte ben de genç olduğum için bana da yardımcı oldular. Pasları falan verdiler böyle. Ben orada MVP oldum. Orada da onun çok iyi bir ödüldü aslında benim Evet. için. Yani orada hiç beklemediğim, o da beklemediğim bir şeydi benim hayatımda. Ama hani derler ya her zaman hayat başınıza gelen en güzel şeyler hep beklemediğiniz anlarda gelir diye. Aslında yaşadığım birçok şey belki de hiç beklemediğim anlarda geldi. Ama anlatırken bile o kadar mütevazi şekilde anlatıyorsun ki onlar bana pas verdi. Evet öyle oldu iyi ama ya. oyuncu Bu olduğum için. çok gerçeği anlatıyorum. Şimdi ben orada kendim başıma yaptım bunu dersem Evet. çok haksızlık etmiş olurum. Hem kendimi kandırmış olurum. Burada izleyenleri de kandırmış olurum. Ayrıca onların da bana göstermiş olduğu bir saygı ve sevgi vardı orada. Bana yardımcı oldular o genç yaşta. Benim de tabii ki kazanmış olduğum bir saygı vardı. Çünkü o dönem kendi kulübümde de çok iyi oynuyordum. Hepsi böyle üst üste geldi ve ben de pastasını yedim Evet. açıkçası sonunda. Ne mutlu sana, ne mutlu bize. Aynen öyle. Peki saha içindeki Birkan'la saha dışındaki Birkan farklı mı? Saha içinde oyun oynarken farklı özellikleri devreye girebilir insanın. Sende bu durum nasıl işliyor? Ya saha içinde birçok duyguya sahip olabiliyor insan. Bir kere sinirli olabiliyor, çok mutlu olabiliyor, çok üzgün olabiliyor. Saha dışı ile saha içini ayırt etmek gerekiyor bir kere kesinlikle. Birisi yaptığınız iş, birisi sosyal hayatınız. İkisi birbirinden çok farklı. Saha içinde yaşadığınız tüm olumlu ya da olumsuz fikirleri saha dışına yansıttığınız zaman o zaman arkadaşlarınızla, ailenizle iletişiminiz veya ilişkileriniz her zaman bir
inişli çıkışlı oluyor. Yani Evet. çok üzgün olduğunuz zaman böyle işte konuşamama durumları vesaire gibi şeyler yaptığınız zaman başkalarına karşı maalesef dediğim gibi inişli çıkışlı oluyor. Ben sahanın içinde zaman zaman agresif oluyorum ama bu tamamen kazanma isteğimden dolayı. Evet. Ama saha dışında daha sakin, daha uysal, daha böyle yapıcı olmaya çalışıyorum. Saha dışında, saha içinde kendime kızdığım zamanlar da oluyor ama saha dışında kendime kızdığım zamanlar da oluyor. Belki bu iki farklı ortamdaki aynı özelliğim olabilir. Evet. Ama onun dışında ikisi birbirinden genelde farklı oluyor ya. O zaman kendini eleştiren bir yapın var aslında. Doğrusu Eleştirebilen. eleştiriyorum, evet. Bazen çok acımasızca olmasa da eleştiriyorum. Ama başkalarının fikirlerini de dinliyorum yani. Başkalarının benim göremediğim, illaki benim göremediğim, kendimle alakalı göremediğim şeyleri güvendiğim insanlardan fikir almak benim için önemli. Önem veriyorum buna ve bunu mutlaka üstüne gidiyorum yani. Bence doğrusunu yapıyorsun. Şu anda da Beşiktaş Sonpospor Kulübü basketbol takımındasın. Yakın zamanda bir sakatlık geçirdin galiba. Evet. Ameliyat geçirdin. Şimdi toparlanma sürecinde misin? Bunu aştın mı? Toparlanma sürecim bitti, tedavim bitti. Takımla ufak ufak antrenmanlara başladım. İnşallah yakın bir zamanda, yani böyle 10-15 gün içerisinde de 10-15 gün sonra diyeyim, ilk maçıma çıkmış olacağım 3 ay sonunda. Benim Almanya'da oynadığımız bir maçta elim kırıldı, sol el bileğim. Aslında Solak mısın, sağlak mısın? sağlam. Aslında yani en büyük avantajı belki de oydu. Sağ elim kırılmadı çünkü bilek sakatlıkları gerçekten çok Çok zor zevk- sakatlıklar. evet. Bir sporcu için her sakatlık çok zor. Ben Aşil tendonumu da koparmıştım daha önceki yıllarda. O da çok zordu ama el bileği daha zor. Çok hassastır Maalesef. el bileği. Evet. Evet, bir de küçük bir kırık değildi. Hani böyle hem parçalı kırıldı, çift taraflı kırıldı bir de dış taraftan da. O tarafta da bir çıkma, ters dönme gibi ciddi sorunlar yaşadım. Hemen Almanya'dan İstanbul'a geldim apar topar işte. Ameliyat oldum. Atlattım sayılır, artık bitti yani. Hani ben bunu da geride bıraktım. Benim için zordu ama ben bunu daha önce paylaşmıştım. Bir sporcu başarı standartı herkes için bu hayatta çok farklı. Evet. Yani kimimiz küçük şeylerle çok başarılı olduğunu düşünür, kimimiz hep daha fazlasını ister ama bir sporcu için ya da benim için karşıma çıkan engelleri ve zorlukları ne kadar iyi atlatabildiğim, onların üstesinden nasıl iyi gelebildiğim ve gelebiliyorsam benim için başarının anlamı tam anlamıyla Bu. budur yani. Ben böyle düşünüyorum ve benim için bir challenge'ı daha Atlatmış oldun. atlatmış oldum, Başarıyla evet. atlatmış oldun Evet, umuyorum aslında. yani, evet. Kesinlikle. Peki bu süreçte dikkat ettiğin, biraz daha senin beslenmene dikkat ettin mi örneğin? Nasıl beslenirsin? Bir sporcu nasıl beslenmeli? Tabii ki bu kişiden kişiye göre tercihler bakımından çok değişiklik gösterir. Ancak örneğin mentorluk alıyorsun, psikolojik destek de alabiliyorsun. Beslenme açısından kendini nasıl koruyorsun, destekliyorsun? Yani bir diyetisyenle de görüşmek önemli bir şey. Ben de bizim Efes'te oynarken kulüpte de diyetisyenimiz vardı. Dışarıdan da destek aldığım oldu. Sporcu için çok önemli. Ben genelde sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Yani sağlıklıdan kastım işte inanılmaz yağsız olsun, inanılmaz şöyle olsun değil. Hani ama mesela beyaz pilav yememeye çalışıyorum. Onun yerine siyah pirinç tercih ediyorum. Bunu her sporcu yapmıyor çünkü her sporcunun da yani fiziksel özellikleri çok farklı. Birbirinden Kimisi farklı, evet. beyaz pilavın ona vücuduna yapmış olduğu bir zarar yoktur. Kimisinin vardır, kimisi daha kolay kilo alabilir, kimisi daha kolay yağlanabilir ama kimisinin genetik olarak bu durumlara hiç cevap vermez yani. Evet. O yüzden ben genelde dikkat etmeyi tercih ediyorum. Zaten kendim de bunun tür yemekleri yapabiliyorum. Yani işte ne bileyim bir siyah pirinç haşlamak, bir et yapmak, bir tavuk yapmak, bir makarna yapmak artık çok zor şeyler değil. Değiller. Bunları öğrenmek çok kolay. Bir sporcu için de önemli aslında. Yani zorda kaldığınız zaman çok basit şeyler yapabilmek. Yumurta. Yani bunlar artık çok
Temel. Evet, çok bilinen. temel, klişeleşmiş şeyler yani. Hani bunları Çok da farklı yaptığım bir şey yok evet, diyorsun. çok ekstra yaptığım bir şey yok. Şimdi onu söyleyecektim. Çok ekstra yaptığım bir şey yok yani. Ama bu konuda bilinçli olduğun için sana öyle geliyor olabilir. Aslında beslenme bakımından bir sporcunun kendisini çok iyi tanıyor. Enerjisinin performansına yeterince destek veriyor olması Ya bu sakatlık gerekiyor. döneminde mesela hiç dikkat edemedim yani. Beklediğim, öyle planlamıyordum aslında. Evet. Dikkat ederim diye planlıyordum. Çünkü öncesinde sezon başından beri gerçekten çok sıkı bir disiplinde ilerliyordum. Sakatlık döneminde de aynı şeyi yaparım diyordum ama maalesef insan sakatlandığı zaman birden tüm duyguları da değişiyor, motivasyonunu kaybediyor. İşte elimden dolayı bir süre yatmak zorunda kaldım. Hareket etmem sakıncalıydı içerideki vidalardan dolayı. Evet. Alçıdan çıktıktan sonra da dikkatli olmam gerekiyordu. O dönemde de hani ya insan yattığı yerden daha fazla bir şeyler yeme isteğinde de bulunuyor. Evet. O dönemi maalesef kötü geçirdim. Şimdi biraz toparladım. Motivasyonum da arttıkça yemeğe de daha özen gösteriyorum. Hazır sakatlıklardan tekrar bahsetmişken çok güzel bir cümle de kurdun. Sakatlık döneminde bir sporcunun psikolojisi çok değişik durumlar içerisine girebiliyor. Bir sporcunun psikolojisi için, kariyeri için bu sakatlık durumları ne kadar endişe yaratıyor? En korkulu rüyalarından bir tanesi mi olur? Ya şimdi atlatılamayacak bir sakatlık olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ben hani çok bilimsel, çok konuşmam çok doğru Kendi olmaz. tecrübelerinden Evet. yola çıkarak tabii ki. Belki takım arkadaşlarının, belki paylaşım yaptığın sporcu Aynen. arkadaşlarının. Ben de 3 kere ameliyat geçirdim. Üçünü de atlattım. Hani burada önemli olan şeylerden bir tanesi gerçekten önce çok doğru teşhis konulması. Evet. Yani atıyorum eliniz kırıldıysa evet bu bir ameliyattır. Ya da Aşiliniz koptuysa bu kesin bir ameliyattır. Ama onun dışında işte bazı durumlar oluyor ki mesela dizinizde ağrılar oluyor. Bazı doktor ameliyat diyor, bazı doktor yani bu ameliyatsız da güçlendirerek de spor hayatına devam edebilirsin. Şu anda gerek yok diyor mesela. Evet. Anlatabildim mi? Farklı yaklaşımlar, Evet. görüşler olabiliyor. Buralarda çok en önemli şey doğru doktoru bulabilmek. Daha sonra doğru fizik tedavi bulabilmek. Evet, Bu ikisi çok önemli. Çalıştığınız insanlara güvenebilmek. kesinlikle. Ben bunları yaptım ve bunun üstesinden geldim. Ama zaman zaman maalesef iyi geçmeyen ameliyatlar, doğru konulmayan teşhisler, işte erken sahaya döndürme çabaları vesaire sporcuları etkileyebiliyor yani. Evet. Bunun hem futbolda hem basketbolda hem voleybolda bir sürü Tüm örneği vardır. branşlarda görebiliyoruz, Aynen. evet. Tüm branşlarda görebiliyoruz. Bu dediklerim benim sakatlandığım zaman en önem verdiğim konular. Güvendiğim isimlere hemen ulaşıyorum. Onlara soruyorum. Onların fikirlerini alıyorum. Ondan sonra bir karar veriyorum. Şimdilik de başımıza çok şükür kötü bir olay gelmedi. Evet. Umuyorum da bundan sonra da kariyerimin sonuna kadar büyük bir sakatlık yaşamam. Hiçbir sporcu büyük bir sakatlık yaşamaz. Çünkü gerçekten evet bu sporun içinde olan bir şey ama çok çok üzücü bir durum sporcu için. Tabii yani. hayatını spora adamış, yaşamını bununla kazanan, Aynen. tüm hayallerini bunun üzerine kurmuş kişiler Aynen. için büyük bir endişe duygusu da oluşturabilir. Ama korkunun da ecele faydası yok tabii %100. bir yandan. Ha, bunu düşünerek tabii ki oynamıyoruz ama Evet. bir şekilde de kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, yani. kesinlikle. Peki senin tecrübelerinden yine faydalanmak istiyoruz. Şu anda ailelere senin bir önerin olur mu? Çocuklarıyla ilgili, spora yaklaşımlarıyla ilgili. Kimi aileler çocuklarını bazı spora aslında herhangi bir dalına birazcık fazla baskılayarak yönlendirmeye çalışıyorlar. Kimi aileler çocukları spor yapmak istese de okulu önceliğe koyup orada bir kıyasa girip sporu bırakmayı sanki okul başarısını engelleyecek bir unsur gibi görebiliyorlar. Onlarla ilgili düşüncelerin nedir? Yani gerçekçi olmak gerekirse Türkiye'de ikisini bir arada götürmek çok zor. Evet. Yani çok zor. Ben de üniversiteye gitmedim. Eğer gerçekten buna dair bir geleceği varsa sporcunun belli bir yol ayrımına yani belli bir noktaya geldiği zaman bir yol ayrımına gitmek zorunda. Evet. Yani ya spor seçecek ya üniversite seçecek. Evet. Artık üniversiteyi seçtiğiniz zaman da
inanılmaz bir iş kariyeri yapacağınızın garantisi yok. Kesinlikle. Sporu seçtiğiniz zaman da inanılmaz bir kariyer yapacağınızın garantisi yok. Evet. Yani bu ikisinde çok önemli ama sporun işte az önce konuştuğumuz gibi sakatlık vesaire işte bir sürü riski de var. O yüzden okumak, elimizde bir diploma olması bunlar daha pozitif geliyor ailelere. Evet. Ve o yüzden aileler belli bir noktadan sonra oğullarını okullara doğru yönlendiriyorlar. Bu yanlış bir düşünce değil bana göre. Yani Tercih meselesi. tercih meselesi tamamen. Ama burada çocukların da fikirlerini almak, onlara da o tarafa doğru yönlendirecekse bile aileler yani daha pozitif yaklaşımda bulunmak bence en azından gelecekte o çocukların spora karşı bakış açılarını olumsuz etkilememiş olur. Olacaktır. Yani benim nacizane tavsiyem bu kadar hani bir çocuğum ya da bir şeyim olmadığı için bu konuya çok fazla O hakim senin olamıyorum tecrübelerin ama bile bu konuda bir fikir oluşturacaktır. kendi annemden babamdan bildiğim Yola kadarıyla. çıkarak. diyeyim, Evet. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben çok teşekkür ediyorum programıma katıldığın için ve bu keyifli sohbeti seninle gerçekleştirmiş olduğum için çok mutluyum. Aynı zamanda izleyicilerimizin de pek çok hem seni çok daha iyi tanıdıklarını, tanımış olduklarını hem de çok güzel mesajlar çıkarabilmiş olduklarını düşünüyorum. Melis'le İyi Yaşam'ın sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.